Hati rogo manwi khwnwi morokma rokno kasunani bagwi Dharmanagaro CPIM khaduma phunuklaikha kwrak salo. Kwrak salni diponi dam chini tamwi tongma jora Dharmanagaro khaduma phunukha kholao ongkhorwi CPIM bodol. Dharmanagar bwkhaste CPIM habanokni simi himbotok himwi yago CPIM ni bana twiwi khaduma phunuklaikha. Himbotok himwi khaduma phunugwi taisa haino hai Dharmanagar CPIM bwkhaste habanogo sokphaikha. Manjakha CPIM haste tangphang mondolni adong Amitabh Dotto, CPIM hangkor tangphang Abhijit De, bwkhaste tangphang Roton Rai, Dharmanagar Purbo tei Pochim Uttor oncholni juda juda adongrok. O salo hati rogo jetikhe manwi khwnwi morogwi tongkha, aborokno pai chanani belai khe jwngjal kwlailaijak tong kosong lukurok. Samung tangnai, maida chanai eba manwi khwnwi da painai. Chana muchungwi ma chaya, paina muchungwi ma paiya. Manwi khwnwi morokmani jarwi, manwi khwnwi rok morogwi tongmani rok kasunani bagwi khorang kotor tisawi khaduma phunuklaikha Dharmanagar CPIM bodol. Modi সরকার ক্ষমতা আসার পর যে প্রতিশ্রুতিগুলো দিয়েছিলেন, কোনো প্রতিশ্রুতি রক্ষা করতে পারেননি। এরই মধ্যে মানুষের বিরুদ্ধে যুদ্ধ ঘোষণা করেছেন। গত 92 দিনে দুই পর্যায়ে পেট্রোলের দাম বৃদ্ধি করেছেন 89 টাকা। অস্বাভাবিক। পেট্রোল, ডিজেল, রান্নার গ্যাস, সিএনজি সহ প্রত্যেকটা জিনিসের দাম বৃদ্ধি পেয়েছে। রান্নার গ্যাসের দাম বৃদ্ধি পেয়েছে 89 টাকা গত 4 মাসে, 92 দিনের ব্যবধানে। পেট্রোলের দাম বেড়েছে, সার, বীজ, কীটনাশক ঔষধের অস্বাভাবিক দাম বেড়েছে, কোনো নিয়ন্ত্রণ নেই। তেল কোম্পানির মালিকদের স্বার্থ রক্ষিত হচ্ছে, প্রতি অর্থ বছরে তাদের হাজার হাজার কোটি টাকার মুনাফা হচ্ছে, আর গরিব মানুষের পেট কাটছে। পেটে ভাত নেই, হাতে কাজ নেই, পকেটে পয়সা নেই। এই পরিস্থিতির মধ্যে দাঁড়িয়ে গোটা দেশের সাথে আমরাও ধর্মনগরে সিপিআইএম ধর্মনগর মহকুমা কমিটির উদ্যোগে পেট্রোপণ্যের অস্বাভাবিক মূল্যবৃদ্ধির বিরুদ্ধে এবং যে নৈরাজ্যের শাসন চলছে পশ্চিমবাংলায়, যেভাবে হকারদের বিরুদ্ধে বুলডোজার সন্ত্রাস চালানো হচ্ছে, তার বিরুদ্ধে, শিক্ষায় যে নৈরাজ্য সৃষ্টি হয়েছে, নিট কেলেঙ্কারি থেকে শুরু করে বিভিন্ন প্রবেশিকা পরীক্ষায় যে দুর্নীতি, এই দুর্নীতির বিরুদ্ধে গোটা দেশের আজকে ছাত্র যুবকরা যেভাবে রাস্তায় নেমেছে, তার প্রতি সংহতি জানিয়ে কেন্দ্রীয় শিক্ষামন্ত্রীর পদত্যাগের দাবিতে আজকে আমরা ধর্মনগর শহরে বিক্ষোভ কর্মসূচি উদযাপন করব। গোটা দেশের প্রতি, গোটা দেশে যে আন্দোলন, সেই আন্দোলনের প্রতি সংহতি জানিয়ে। Class 10, 12 painani bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, ani bagwi daiphru nang bo number o contact khe di, tre admission larwk di. মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।